Boha, au ma mangkatahon ate, dos ma rohanta. Gabe. Jadi mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di parsaoranta. Nunga tung las tutu rohanta, uli ulaonta sahat tu partingkian on, amangboru. Gabe, tulang. On ma haroroNami, Raja Sonak Malela se-Kota Batam. Gabe, tulang. Pola ganjang be dohononku, amangboru, sesuai tu ADRT-ta, adong ma sipasahatonnami songon silas ni rohanami di ulaonta di partingkian on. Otik so sadia, amangboru, las ma roha ni amangboruku ate manjalo. Gabe, tulang, gabe. Amangboru. Mauliate, tulang. Jadi tu berenami dohot borunami, selamat berbahagia lah ya. Ndang pola ganjang dohononku, dipasupasu Tuhan ma pardongansaripeonmu. Boti ma, hupasahat ma anggaran. Jadi songon i ma raja ni amangboru Hutagaol. Amangboru, i on ma anggaran ni Sonak Malela sian se-Kota Batam. Mauliate ma, sititi sigompa ma raja ni amangboru. Gabe, tulang. Otik so sadia pe na pinatupa ni anggaran, i ma na boi huboan hami sian punguan Raja Sonak Malela. Mauliate, tulang. Suang songon i ma nang di hamu angginami raja i na 71 hata ma hita uda. Mauliate ma. Masitangitangian ma hita raja ni amangboru. Gabe, tulang, gabe. Mauliate ma tutu di Tuhan Debata di partingkian na uli na denggan di taon parasian on, di parborngin ni partingkian di bagasan partingkian on. Nunga tangkas na ro gokhonmuna amangboru tu hami, bona tulangmuna Raja Marpaung, suang songon i nang sian tulang mangihut raja i na 70. Molo pe hupasahat hatangkon, ndang na tampulon aek hami na mardongan tubu, ison do hami gomparan ni daompung na opat marga i Raja Sonak Malela. Nangkin nian na pasahathon anggaran i, i ma haha partubu Simangunsong. Dibahen i las ma roham raja ni amangboru, di las ni rohami, ro ma hami tutu mangalusi gokhon dohot joujoum, marhitehite naung manjalo dongan parsaripeon pahompunami dohot boru ni datulang i, boru Sitorus na gabe i. I do haroronami, tahalashon ma i raja ni amangboru, ndada ndang gogonta i, ndang gogomi, i ma asi ni roha ni Tuhan Debata, dipasahat ma i marhitehite parianakhonon na dipalumehon Debata tu amangborunami. Jadi bahen i amangboru, di las ni rohanami di bagasan partingkian on, on ma tangiangnami. Andor halumpang inna patogutogu lombu, andor hatiti patogutogu horbo. Nang saur matua ma amangborungku, di na pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Asa ganjang aek ni bondar, tio aek ni mual. Dilehon Debata ma ganjang ni umur di amangboru, tio ni pansarian dohot las ni roha na naeng pasahaton ni Tuhan Debata. Suang songon i ma nang di hamu raja ni amangborunami raja i Hutagaol. Gabe, tulang. Las rohanami, dimpos dibahen hamu ulaon ni amangborunami on. Asa dapot ma songon na nidokkon ni natuatua, on ma tangiangnami, asa tampulak ni Sibaganding di dolok na pardingdingan. Horas ma hamu na marhahamaranggi dohot boru bere beberemuna, tangkas do hamu masipairingirihan. Emma tutu. Nang di pahompunami, kami dari tulang ompung, tulang ompung na 70 mengucapkan selamat berbahagia dan selamat menempuh hidup baru. Berdoalah selalu kepada Tuhan dan percayakan kepada Tuhan, keluargamu pasti diberkati. Selalu andalkan Tuhan di dalam rumah tanggamu. Tangiangnami, marrongkap ma ho songon tuak, marsibar antong songon ambalang, tu ginjang parbubuan, tu toru nang parpintuan. Asa tangki walang, galinggang jala garege, dipasorakhon Debata ma di hamu na dua, anak sipartahi hamonangan, jala boru na gabe boi antong pangalualuan. Asa dipantikkon hujur di topi ni tapian. Manang tu dia pe hamu pahompunami na dua mangalangka, manang di huta dia pe i antong mangalului angka na ringkot di parrumatanggaonmuna, disi ma antong hamu dapot angka parsaulian. Emma tutu. Pasahatonnami ma ulos na ganjang sitorop rambu. Ganjang ma begeonnami di parrumatanggaonmuna, barita gabe, ganjang ma barita horas. Molo pe songon i raja ni amangboru, parbue ni holongnami na boi hupasahat hami di parrumatanggaon ni umpe pahompunami on, pos ma rohanami. Bagot do na marhalto, niagatan nung marmeang. Horas ma hami sian bona tulang, tulang mangihut na pasahathon ulos, sai tu tambana ma di hami na mangalean. Ima tutu. I ma sahat ni hata nami, raja ni amangboru, hatangkon ma sipaliatan, hupasahat hami tu anggi partubu raja i Pardede. Jadi, mauliate ma tutu, jumolo tadok tu Amanta na martua Debata, di ari na uli, di bulan na denggan on, taomparasi roha on, na nipasahat ni Tuhanta di hita. Di hamu berenami. Gabe, Tulang. Dison ro do hami sian tulangmuna Pardede. Suang songon i sian tongatonga ni punguanta Raja Bona ni Onan Pardede se-Kota Batam. Di las ni rohamuna i, na dohot do hami marlas ni roha. Alani di berenami. Tangiangnami tu Amanta na martua Debata, anggiat ma sai ditambai ma angka umur na ganjang di berenami. Suang songon i nang hahipason. Asa boi paturetureonmu pahompunami on ate. Asa songon nidok ni na matua ma dohonon di berenami. Andor hadungka ma inna patogutogu lombu, andor hatiti patogutogu horbo. Nangnang ma berenami, saur matua, pairingiring pahompu, sahat ma tong tu na marnini, sahat ma tu na marnono ate. Jala suang songon i ma nang anggaran sian tongatonga ni punguanta Raja Bona ni Onan Pardede. Annon pasahatonnami ma i, tung songon dia pe na boi dipasahat sian tongatonga ni punguanta i, las ma roha ni berengku ate. Gabe, Tulang, gabe. Jadi, suang songon i ma nang di pahompunami ate. Na parjolo sidohononnami, selamat berbahagialah ya, sudah menjadi keluarga yang baru. Untuk itu, tetaplah berpegang teguh kepada Tuhan ya, ya Amang ya. Tangiangnami di ho Amang, dohot di pahompunami boru. Anggiat ma dipasupasu Tuhan ma keluargamuna tu joloan ni ari on. Tibu ma dililiti andorna pahompunami boru ate. Gabe, Tulang. Asa las rohanta tu joloan ni ari on. Lumobi ma rohamuna keluarga ate. Asa dohonon ma songon nidok ni natuatua, dangka ni arirang ma inna peak di tonga onan. Badanmuna ma na so jadi sirang, tondimuna ma tongtong marsigomgom. Ima tutu. Asa pinantikhon hujur ma di topi ni tapian. Manang tu dia pe hamu antong mangalangka pahompunami, disi ma dapotan parsaulian. Ima tutu. Asa sahat ma solu sahat tu bontean di Tigaras. Sahat ma hamu leleng mangolu sahat tu panggabean. Sai tongtong ma horas-horas. Ima tutu. Songon i ma hata na boi hupasahat. Saonari pinasahat ma tu apala tulang na Sitombuk Bulung-bulung. Terima kasih atas waktunya. Kami tulangmu mengucapkan selamat menempuh hidup baru. Semoga hidup berbahagia. Hidup berbahagia ini akan ditambahkan hari demi hari sampai akhir hayat. Amin. Terima kasih. Mauliate ma di Tuhan. Jadi, untuk bere kami dan boru kami sini, selamat berbahagia, selamat menempuh hidup yang baru. Yang namanya hidup yang baru, ya, isinya belajar, belajar, dan belajar. Jadi, hari ini kita sudah banyak belajar, mulai dari gereja, udah sampai di acara ini. Semoga, nah, di akhir kata, tulang mengucapkan jangan, bukan. Selamat menikmati masa berbulan madu. Amin. Jadi, i ma sian hami tutu saluhutna sian pomparan ni ompunami Raja Sonak Malela na gabe i. Jadi, di hamu parmusik nami. Santabi bolon di hamu tulang na burju hulahula nami. Na uli amang boru, hatahon ma. Molo pe tung tangan na surduk, dalan nami laho pasangaphon hamu tulang nami sahat tu tulang rorobot nami. Raja nami, raja bolon. Ndang sundat pudun nang pe so sangkot jadi palia raja nami. Ndang sundat uhum sipasahaton nami, otik so sadia na martupa hami. Uli las ma rohamu tulang, molo tung di na manguloshon i pe, disi hujalang hami. Las ma roha ni hamu tulang nami saluhutna sian toru sahat tu ginjang, sian ginjang sahat tu. Sidok boti ma hami tulang, mardongan mauliate. Gabe, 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 gabe di hamu amangboru nami.